والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم гьадис ава: أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر. Заз пара кичӀезвай кӀвалах чакай, яни чакай, мусурманрикай, Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم им я лугьузва الشرك الأصغر. قالوا, сагьабайри чизазва: يا رسول الله، وما الشرك الأصغر؟ الشرك الأصغر вуч лугьузва? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم жаваб гузва: الرياء. Ам я лугьузва мусурманза вичин кӀвалахар гьа авун са низ ятӀани къалурун патал. Аллагь патал ваъ, инсанриз акун патал. يقول الله تعالى يوم يجازي العباد بأعمالهم. Аллагьди лугьузва къияматдин къене гьар инсанзак вичин амалрай саваб гузвай чӀавуз: اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون. Куьн авач лугьузва, гьабур патав куьне гьабур низ къалурзаватӀа, яни куьне низ акун патал ийизватӀа вичин амалар. فانظروا هل تجدون عندهم خيرا. Килиг лугьузва гьабурун вилик кватӀа квез къенин къуз хийир. Факъигьди лугьузва хьи, إنما يقال لهم ذلك لأن عملهم في الدنيا كان على وجه الخداع. Гьакъикъатда абуруз и кӀвалах лугьузватӀа лагьайтӀа, абур и дуьньяда абур гьа ийизвай кӀвалах лугьузва тапарар тир. Яни фикӀар, абур алдатмишарзава, хъсан кӀвалах чаз винелай аквазва, инсанза садакьа гузва, инсанза са чка туькӀуьрзава, инсанзаз гьадакай ният ава, Аллагь рази хьун ваъ, адаз кӀанзава вичикай матӀа инсанар, жемят хъсан рахун. Ам тапарар я, ва Аллагьди лугьузва хьи, ада ам гьа авунвайди лугьузва тапарар яз, къенин къуз лугьузва гьадазни тапарар я. И Аллагьди Къуръанда аят гъизва: بسم الله الرحمن الرحيم. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم. Гьакъикъатда лугьузва мунафикьри, яни хъуьтуьлдаказ лагьайтӀа кьве чна алай инсанри, абур фикирзавалани чпи Аллагьдикай тапарарзава, яни чпи Аллагь алдатмишарзава. Гьакъикъатда лугьузва абур чпи чеб я лугьузва алдатмишарзавайбур. Гьакъикъатда гьакӀ жезва хьи, гьуьрметлубур. Абур чпи чеб алдатмишарзава. ТӀа лагьайтӀа, абур гьа ийизва винелай аквазвай кӀвалах Аллагь патал хьтин я, а гьакъикъатда абур рикӀера ава инсанриз къалурун патал. Гьакъикъатда лугьузва, лукӀраз саваб къвезвай лугьузва, адан къене ихлас хьана, рикӀ михьи хьана тек са Аллагь патал. Гьа чӀавуз лугьузва, Аллагьдини гьа амал гьа авунвай лукӀраз саваб кхьиз лугьузва. Ва Аллагьди ихьтин кӀвалах акуна, Аллагьди лугьузва хьи, гьакъикъатда лугьузва, ана ширк ава лугьузва, ва зун ширкдикай михьи я лугьузва. Ва маса гьадис Абу Гьурайрат, Аллагь рази хьуй, гъанва, лугьузва хьи, رب صائم ليس له حظ من صومه. Фи кьадар сив хуьзвайбур ава лугьузва, абуруз чпин хуьзвай сиверикай са кӀус пай авач лугьузва. إلا الجوع والعطش, тек са абуруз аваз гишинвални къарих я лугьузва. ورب قائم ليس له حظ من قيامه, фи кьадар йифиз къарагъна ибадатзавайбур ава лугьузва, гьабурузни са шейни авач лугьузва. إلا السهو والنصب, тек са чпи чеб галатаринлай, чпи чеб кӀеве тунлай са шейни авач лугьузва. يعني إذا لم يكن الصوم والصلاة لوجه الله تعالى فلا ثواب لهم. Яни фикӀар, гьадан къарагъуникс, гьадан сив хуьникс ният, рикӀихъ ихлас авачир, гьадаз кӀанзава вичикай хъсан ихтилатрин, яни вичикай лугьун, гье, фуланди и кьадар сивер хуьзва, фуланди и кьадар йифериз ибадатзава, гьадини гьа кӀвалах хьана, и гьадаз са пай авач. Гьуьрметлубур, са мисал рикӀел гъизва, имам Абу Гьанифа, Аллагь рази хьурай, ада йиф са чими пуд чкадиз пайна, кьве чка ада къаткизвай чи ибадатдиз, са кӀус пуд лагьай вахтундиз къаткизвайди. Инсанрин кьилай ихтилат фена, имам Абу Гьанифа лагьана, сарахъни йифиз къаткизвай туш лагьана. И ихтилат имам Абу Гьанифазан япарихъ галукьайла, имам Абу Гьанифа, Аллагь рази хьуй, гьа къалахъ сарахъни къатканач. Заз кӀанзава вуч лагьана, закай лагьана, авачир ихтилатар акъудин. Гьабур гьахьтин еке макьамда авай инсанар тир, гьуьрметлубур. Са гьакимди мисал гъизва, ни лугьузва тӀаат вичин, вичин ибадат масад патал гьа ийизватӀа лугьузва, ам ухшар лугьузва, инсандиз лугьузва, базардал экъечӀнава ва вичин бижинар ацӀурна лугьузва вичӀи къванариз. А чӀавуз динарар, диргьамар тир. فيقول الناس, и инсанри лугьузва лугьузва: ما أملأ الكيس هذا رجل. Килиг лугьузва, и инсанзан бижинар фин жуьре пулдихъ ацӀанватӀа лугьузва. Гьабур ийизвай ихтилатар лугьузва, адаз лугьузва, са хийирни гузвач лугьузва. Даже гьадаз кӀан хьайитӀа лугьузва, гьакъикъатда фена са вичӀи са шей къачун патал, а бижинда авай къванарикай адав гьа са вичӀи са шейни къачуз жезвач лугьузва, адаз амукьзавайбур лугьузва, инсанрин ихтилатар лугьузва. Ва Къуръанзан аят гъизва: بسم الله الرحمن الرحيم. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Аллагьди лугьузва хьи, чна лугьузва, гьабуру, яни нихъ рикӀик ихлас авачтӀа, ни Аллагьдик тапарарзаватӀа, чна гьабуруз къвезвай любой ибадатда саваб авун, чна гьабуруз къвезвай саваб, чна ама чӀурна лугьузва. Гьа гьам лугьузва, абур ийизвай кӀвалахна къимет гьам я хьи лугьузва, ракъинал аквазвай, ракъинал аквазвай адан, руквазан. Даже гьакӀ аквазвай, и лап ракъинал килигин и таквазвай хьтин, адан къимет лугьузва, абур авунвай кӀвалахзан. Гьадин, гьуьрметлубур, чна любой са кӀвалах ийизвай чӀавал чна сифте-сифте жезвай кьадар чи рикӀе авай хиялар, фикир, порядокдиз гъана кӀанзава, чна килигна кӀанзава, чна ни патал ийизватӀа, чна вуч патал ийизватӀа. ШейтӀанди хъуцунвай туш, нефс хъуцунвай туш, амма чна акьулдик а кӀвалахар акъвазарна, жезвай кьадар чинебдаказ, эгер гьахьтин кӀвалах ятӀа, жезвай кьадар садазни чир тежезвайвал, бар лугьузвайвал ва гьадис лугьузвайвал, эгер лугьузва дуьз къени гъилиз гузватӀа лугьузва, чӀуру гъилиз чир тежезвайвал. Еке алимри мисал гъизвайди я, инсан ава лугьузва, Къуръан кӀелзава. Йифиз Къуръан кӀелзавай чӀавуз, идаз хьизва хьи, къуншизан ракӀар рахъайна къунши экъечӀзава. Адаз и къуншизан ракӀар авун хьана, къунши идаз чир хьана къарагънавай чӀал, ида башламишна авун хкъазна кӀелиз. Авун хкъазна ида Къуръан кӀелна, ахпа им къатканва. Ва йифиз идаз ахвар аквазва, вичи Аллагьдиз кӀелнавай Къуръанзан саваб, и са кьадар чказа са шейни авач. И инсанди лугьузва: я Аллагь, бес заз инай саваб къвезвачни? Аллагьди идаз жаваб гузва ахвара, амма лугьузва, на ни патал кӀелнатӀа, гьадав къачузвай лугьузва. Гьадин, гьуьрметлубур, адан ният гьа чӀавуз хьана къуншидиз хьун патал, ва адаз Аллагьдин вилик адакай са савабни авач. وروي واكي عن سفيان الثوري, гьадис гъизва: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, са инсан атана лугьузва Пайгъамбардин патав, وقال: يا رسول الله، إني أتصدق بصدقة. Расулуллагьди лугьузва хьи, я Расулуллагь, за садакьа гуз лугьузва. فألتمس بها وجه الله تعالى. И заз кӀанзава лугьузва гьадал Аллагьзан разивал. وأحب أن يقال لي خيرا. И заз мадни кӀанзава лугьузва инсанри заз хъсан ихтилат ийин. Яни инсанри сагърай лугьун ийизвай хъсан кӀвалахрал. فنزلت هذه الآية, ахпа Къуръанза аят атана лугьузва, بسم الله الرحمن الرحيم. فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Низ кӀанзаватӀа лугьузва Аллагьзан разивал, чуьне амалар ая лугьузва салигь, яни тек са Аллагь патал, ва Аллагьзаз ширк гумир лугьузва са чуьнуьхни галаз. Фикир це, гьуьрметлубур, Аллагьза Къуръанза аят къанва, низ инсанзаз садакьа гана, Аллагьни рази хьун кӀанзава ва инсанризни акун кӀанзава, гьа чӀавуз Аллагьза лугьузва хьи, аят къана. Низ кӀанзаватӀа Аллагьзан разивал, ада рикӀе ихлас аваз авурай лугьузва вичин ибадат, ва Аллагьзахъ галаз шарик лугьузва Аллагьзаз тагъурай лугьузва. وقال حكيم من الحكماء, са гьакимза лугьузва хьи, من عمل سبعة دون سبعة, ни лугьузва ирид шей ийизватӀа, ирид шей галачиз, لم ينتفع بما يعمل. Адаз лугьузва са хийирни авач лугьузва вичи ийизвай ирид шейиник. Сад лагьайди, أن يعمل بالخوف دون الحذر. Ада лугьузва заз Аллагьзакай кичӀезва са кӀвалах ийирни, амма гунагьрикай яргъаз жезвач. Инсанза лугьузва заз ихьтин са аси кӀвалах Аллагьзаз кичӀезва ийиз, амма амалар аквазва инсанзан, гафунихъ, пример гъиз хъсан гъавурда акьун патал, инсанза заз кичӀезва Аллагьзакай, но вичи папӀрус цвазва. То есть ада ийизвай ихтилатарни ада ийизвай амалар са ци кьазвач. А ийизвай ихтилатза заз кичӀезва лугьун Аллагьзакай, адаз са хийирни гъизвач лугьузва. Кьвед лагьайди, أن يعمل بالرجاء دون الطلب. Ада лугьузва, гьа ийиз лугьузва умуд аваз, но ада тӀалабзавач. Яни фикир, адаз кӀан хьана Аллагьзан саваб, хъсан кӀвалахзак, ада амма тӀалабзавач, ам килигзава инсанри вуч лугьузватӀа. Пуд лагьайди, ада гьа ийизва ниятзак بالنية دون القصد. Ният гьа ава, но ният мумкин виридахъ хьана, хъсан кӀвалахар гьа авун патал, но са кӀусни амма гьа ният кьилиз акъудиз алахъзавач. Ва кьуд лагьайди, أن يعمل بالدعاء دون الجهد. Инсанза дуьаяр гьа ийизва гьамиша хъсан: я Аллагь, заз ихьтин кӀвалах гьа ийиз куьмек це, я Аллагь, заз ихьтин кӀвалах гьа ийиз кьилиз акъудиз куьмек це. Гьамиша дуьаярзава кпӀунлай, гьакӀ ахпа жагьд авач, дуьз хъсан усерди авач а инсанзахъ. Ва Къуръанза Аллагьза лугьузва хьи, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Жи рекьиз, жи рекье лугьузва жагьд, жинк чӀугвазвай инсанриз лугьуз, чна абуруз лугьуз гьакъикъатдиз куьмек гуз лугьузва, ва Аллагьни лугьузва гьамиша игьсан авай инсанрихъ галаз лугьузва. Вад лагьайди, гьуьрметлубур, أن يعمل بالاستغفار دون الندم. Истигъфар гьа ийизва инсанза, са гунагь акъатнава, Аллагьза багъиш къахчузва, но рикӀе пашманвал авач лугьузва. Гьадаз, гьадан лугьузва أستغفر الله, са хийирни гузвач лугьузва. Ругуд лагьайди, أن يعمل بالعلانية دون السريرة. Ругуд лагьайди, има инсанриз аквазвай чӀавуз хъсан гьа ийизвайди кӀвалахар, а вич вичиз хьана са шейни ийизвач. Ва ирид лагьайди, أن يعمل بالكيد دون الإخلاص. Инсанза старание ава, вири хъсан гьа ийизва, но рикӀе ихлас авач, рикӀе маса кӀвалах ава. Ва гьадаз, гьам гьадаз тапарар лугьузва, гьам гьадан заблуждение лугьузва. Вичи вичик тапарарзава инсанза. Экуьнелни гъаназ гафуназ ибадатзава, кпӀарзава, сивер хуьзва, садакьаяр гузва, Ну, рикӀин ихлас авачтӀа, Аллагь патал туш лугьузва, гьадаз лугьузва са хийирни авач лугьузва. Абу Гьурайра, Аллагь рази хьуй, мад гьадис гъизва. قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم, са инсан атана лугьузва Пайгъамбардин патав, فقال: يا رسول الله، إني أعمل عملا فأسره. Я Расулуллагь, лугьузва, за лугьузва са амал лугьузва, и гьам чизва лугьузва. За са садакьа гузва, мисал яз. За гьа кӀвалах чизва. فيطلع عليه فيعجبني ذلك. И са кьадар вахт жез лугьузва, ам вич за ваъ лугьузва, са масакӀа винез акъатзава, и заз гьам махтӀал жезва лугьузва. ألي فيه أجر؟ Заз гьанахъ са савабни авани, суал гана Пайгъамбардихъ صلى الله عليه وسلم. Пайгъамбарди жаваб гузва: لك فيه أجران. Ваз анахъ кьве саваб жезва лугьузва, яни кьве рекьихъ. أجر السر, сад лагьайди, вуна лугьузва ам чинахъ, та хъсан кӀвалахнава, ада чинава, тек са Аллагь паталнава, وأجر العلانية, и кьвед лагьайди гьам винез акъатун. Кьвед лагьайди винез акъатун фикӀа, лагьайтӀа адахъ ният авачир, но винез акъатна. Ва ада са вахт чӀуру къвезва. Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم гьадис гъизва: من سن سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة. Ни лугьузва хъсан кӀвалах, хъсан рекьиз рехъ кутуртӀа, гьадаз вичизни саваб я лугьузва, ва гьадаз хьтин саваб гьадан чуьгъвена фин фейитӀани, гьабуруз жезва саваб, гьадазни жезва лугьузва. Яни са инсан са хъсан рехъ эцигнава, и гьа инсанзан примерзиз килигна масабурани гьа кӀвалах ийизва, гьа сад лагьайди ни эцигнаватӀа рехъ, гьатӀабурун савабдикай са кӀусни акьалтӀ тавуна, гьадаз саваб къвезва. И гьадис гъана, им сагьигь имам Муслим гъизвай гьадис я, им гьи жуьре инсанар авахьер, рази жезвач определённо шариатда авай шейэрал, и гьадис гъана лугьузва хьи, яни ам Пайгъамбарзан сунна я, ам, яни гьадал чан къигъин, гьам оживлять ийин, гьам я лугьузва, маса гьил акъатзавай са шейни квай туш лугьузва. Ахпа кьвед лагьай часть гьадисда лугьузва хьи, من سن سنة سيئة فعليه وزرها ووزر من عمل بها إلى يوم القيامة. Кьвед лагьай гьадисда паюн лугьузва хьи, ни лугьузва чӀуру рехъ кутуртӀа, гьадаз гьадахъ гунагь ава, ва гьадаз гунагь жезва мадан гьадан чуьгъвена фин кьадар инсанар фейитӀа. Гафунихъ са инсанза чӀуру рехъ кутунва, и гьадан чуьгъвена инсанар къвезва, гьабурузни гунагь жезва, гьа чӀуру рехъ кутурдазни. Гьеле акъатзава суал. Бес Пайгъамбарзахъ чӀуру сунна авани? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم чӀуру сунна авай туш. Гьадан гьадисдин са пай къачуна садазни ихтияр авай туш лугьуза, не, има икӀ я, има икӀ я. Гафунихъ чаз мисал гъиз жезва инал, алимри лугьузва хьи, Адам عليه السلام, чаз чизва тарихза, Къабил Гьабил яна кьена, вири алимри лугьузва хьи, Къабил лугьузва дуьньядал сад лагьай кьиникьнавай кас лугьузва, ва жезвай кьадар кьиникьар гьадаз лугьузва, гьамата инсанриз фикӀ жаза къвезватӀа, гьа сад лагьай кьиникь ни авунатӀа, гьадазни жаза къвезва. Гафунихъ са маса пример гъин гьадисдин. Жи хире чаз акуна, жи имам, жи шагьид, رحمه الله, башламишна хирин мажлис ийиз, хирин къене. КӀанзава мажлис лугьун, кӀанзава мевлид лугьун, акьул авай инсанзаз тӀварцӀин са шейни дегишарзавай туш, ни лугьуз жезва ам шариатда чӀуру кӀвалах я. Вирида лугьузва хьи, ам Къуръанза, гьадисза, ижма, кьияс, гьакӀадни акьул авай инсанзаз ам вири дуьз кӀвалах я. Гьеле ам имамза кӀвале кутун гьадаз фикӀ саваб фенатӀа, и гьа кӀвалах чна кьиле тухур кьадар гьадаз саваб къвез, إن شاء الله, са сомнение авачиз. Им имам Муслим гъизвай гьадис я. Гьатуни, гьуьрметлубур, жезвай кьадар килигай алимри вуч лугьузватӀа. Я зазни килигмир, я масадазни килигмир, имам Шафииз, Аллагь рази хьуй, лугьузва хьи, бидъа кьве жуьре ава лугьузва. Сад лагьайди лугьузва има Къуръанзаз, гьадисзаз, ижмазаз, къиясзаз, гьи кьуд шейин къене ава. Кьвед лагьайди гьабуруз хилаф, яни гьабуруз противоречитзава, гьабуруз аси къвезва. Вот има ихтияр ава лугьузва, ва има заблуждение, им гьарам я лугьузва. Имам Нававиди лугьузва хьи, даже вад жуьре ава лугьузва. Сад лагьайди гьарам, кьвед лагьайди фарз, пуд лагьайди суннат, кьуд лагьайди карагьат ва вад лагьайди мубагь. Гьарам им чун гъавурда акьазма, эгер динда гафунал, мажлисал, мавлидал кӀватӀ жезвай дишегьлиярни итимар саназ, им гьарам кӀвалах я. Вучиз вуч кӀантӀани хьурай, ихтияр авайди туш, эгер а жуьре ийизватӀа, ам гьарам я. Любой гьарамдиз гьарам лагьана кӀанзава. Кьвед лагьайди фарз вуч я, има чаз къенин къуз акъатнавай ктабар, араб чӀал чир хьана, араб чӀалан грамматика чир хьана, тӀа лагьайтӀа, инсанрив чӀал чир тахьайтӀа, инсанриз ктабар чир тахьайтӀа, абуру илим къачуз жезвач. Суннат чна ина лагьай мажлисар я, карагьат вуч я? Карагьат им гьи къене ийизвай ктабра пример гъизва, има мискӀинра къене чересчур еке украшенияр авун, чересчур аяр я. Ва вад лагьайди алимри лугьузва хьи, им инсандиз акунватӀа кпӀун виликди, салам гана сицихъ галаз рахана, чузунва сицин кефи гьалар, ахпа капӀ куьтягьна лугьузва, абуруз лугьузва, мубагь вич лагьай чӀал гьа авуртӀани жезва, тавуртӀани жезва. То есть къахарална гьа мад салам хгун, къахарална гьадахъ галаз ихтилатирин, има гьа авуртӀани жезва, тавуртӀани, я гунагь авач, я саваб авач. Ну, алимри лугьузва хьи, алай девирда даже гьам гьа авуртӀани хъсан я. ТӀа лагьайтӀа, инсанриз лугьузва, саци садакай пара хуш амач лугьузва, гьа тун лугьузва, жезвай кьадар саламар гайтӀа, жезвай кьадар кефияр чизуртӀа, генани хъсан я лугьузва. Гьа тун, гьуьрметлубур, ибур еке имамри ийизвай ихтилатар я. Чун гьабур чӀугъван фин кӀанзава, чун бедбахт жезвач. Эгер лугьузва, инсанзахъ лугьузва, махтӀалвал аватӀа лугьузва, яни инсанза лугьузва, чир хьана кӀанзаватӀа лугьузва гьа авунвай кӀвалах, а чӀавуз лугьузва адаз саваб къвезвач лугьузва. То есть адан махтӀалвал авач, адан чӀугъван фин патал, адаз махтӀалвал ава инсанриз гьакӀ чир хьана. Гьа чӀавуз лугьузва, адаз лугьузва, адахъ савабни къвезвач лугьузва. Гьуьрметлубур, Аллагьди лугьузва, малаикри инсанзан амалар хкажна, малаикриз аквазваз загьир я, жи винелай, жи вини кӀвалахар я, инсанза хъсан кӀвалах яна, багьа кӀвалах яна Аллагьдин вилик, малаикри лугьузва гьа авунвай ибадат, жезвай кьадар михьна, жезвай кьадар аярарна, Аллагьдин виликиз хкажзава лугьузва. Дуьз Аллагьдиз кӀанзавай кьадар чкадиз. Ахпа Аллагьди малаикриз лугьузва, чун лугьузва, зи лукӀаран лугьузва, ибадат хуьзвайбур, хкажзавайбур лугьузва, ва зун лугьузва, зи лукӀаран лугьузва, ибадатдин къенез килигзавайди лугьузва. Аллагьди малаикри хкажнавай, михьнавай ибадат эмир гузва сижжиндиз, яни жегьеннемдиз. ТӀа лагьайтӀа малаикриз хъсан акунвай, малаикри ам михьнавай жезвай кьадар, Аллагь къенез килигна, ана уже ширк ава, яни масад патал авунва. Кьвед лагьайди лугьузва, малаикри хкажзава лугьузва инсанзан амалар, жезвай кьадар вичӀи ийиз лугьузва, хкажна цаварал Аллагьди ихтияр ганвай кьадар чкадиз, ахпа Аллагьди лугьузва хьи, чун лугьузва зи лукӀаран ибадат хуьзвайбур ва хкажзавайбур лугьузва, ва зун лугьузва, зи лукӀаран ибадатдин къенез килигзавайди. Аллагь килигна, ана аваз ихлас я. Аллагьди гьам лугьузва, еке ийиз лугьузва, ва Аллагьди гьам кьабулзава лугьузва. Ва алимри лугьузва хьи, инсанзан разница авач лугьузва, ада еке садакьа авуна, вичӀи садакьа авуна, самый хъсан кӀвалах, има инсанза вичӀи кӀвалахни авурай, са манат гурай, са финик гурай, ну, Аллагь патал гурай. А инсанза жунгавар тукӀуна, или рекьер кутуна, маса вичи вич къалурун патал ятӀа Аллагьди яргъазрай, адакай гьа авунвай ибадатдикай са шейни авач лугьузва. Ва Къуръанда аят гъизва, بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. Яни лугьузва Аллагьза жи вилик, яни чаз гъизвай вечӀи амал Аллагь патал гьа авунва, чна лугьузва адаз أجرا عظيما, еке лугьузва награда гуз лугьузва. Ва ина чаз виридаз машгьур гьадис, къени чна Аллагьза гайитӀа рикӀел хъийизва, тӀа лагьайтӀа рикӀел кьуникай мусурманриз менфят аваз я. عن شفيع الأصبحي, и касдилай атанваз, حدثه أنه دخل مدينة, и кас Мединадиз фена, فإذا هو برجل قد اجتمع عليه الناس, идаз аквазва хьи, са инсанзан винел инсанар кӀватӀ хьана лугьузва. من هذا؟ Чизвазва ида, им фимай лугьузва. فقالوا, ана алай инсанри лугьузва, Абу Гьурайрат, им лугьузва Абу Гьурайрат. Ва инсан лугьузва хьи, зун жезва адар агатна гьа Абу Гьурайрак. И гьа Абу Гьурайрат, Аллагь рази хьурай лугьузва, инсанриз ихтилатзавай лугьузва, ахпа лугьузва ам са герензлай, свободный хьана, са герензлай кьилди хьана, вири алахьна, вич фена гьа патав лагьана лугьузва, вал Аллагь рази хьурай, вичи гьадаз тӀалабна лугьузва, вичиз гьадис лугьун патал, Абу Гьурайратаз Пайгъамбарзав صلى الله عليه وسلم хьанва ва гьадаз гьам чизва, и гьадал амалзава. Абу Гьурайрат инсанзаз лугьузва хьи, вун ацукь, за ваз лугьузва гьадис ахъайиз лугьузва. Заз лугьузва, зун лугьузва, Пайгъамбар тир маса садни алачир лугьузва инал, за гьам чирна авуна лугьузва, за адал амални ийизва лугьузва. Абу Гьурайраз, Аллагь рази хьурай, башламишна гьадис ахъайиз, Абу Гьурайразахъ гьарай акъатна, вич вичел фена. Са кьадар вахт хьана лугьузва, Абу Гьурайрат, Аллагь рази хьурай, вич вичиз хтана лугьузва, мад башламишна ахъайиз кӀан хьана гьадис, Абу Гьурайрат мадни вич вичел гьарай акъатна фена лугьузва, пара вахтунда. Ахпа вич вичиз хтана, башламишна ахъайиз. إن الله تبارك وتعالى إذا كان يوم القيامة يقضي بين خلقه. Гьакъикъатда лугьузва, эхир къиямат хьана, Аллагьза лугьузва башламишиз гьисаб тухуз лукӀар кьула. Ва вири уммат лугьузва, кичӀевиле, пашманвиле, виридаз гьа чеб чпи гаваши состояние жезва, فأول ما يدعى به رجل قد جمع القرآن. Сад лагьай кас ша лугьузва гьисаб-суалзаз, им я лугьузва Къуръан харали чирнавай кас. Ва гьадак Аллагьза суал гана лугьузва: вуна вуч гьа авунва, заз зи пайгъамбарза ганвай Къуръанзал? Вуна ам харали чирна лугьузва, и чирна лугьузва. Ва адал вуч амална лугьузва? И къариз, Къуръан харали чизвай инсанза лугьузва хьи, за лугьузва Къуръанзал вун патал Аллагь кӀел йифер, йикъар акъудна лугьузва. Аллагьза лугьузва хьи, كذبت, вуна тапарарзава лугьузва, гьакъикъатда ва малаикрани гьим тестикьарзава тапарарнавай чӀал, гьакъикъатда ваз лугьун кӀанзава лугьузва, фуландан, фуландан хва хъсан ихьтин къари я, хъсан кӀелзавайди я, ва абур лугьун авуна лугьузва, ва хъваз лугьузва нетижа, яни вахъ саваб лугьузва, тек са гьабур лугьунрай лугьузва. Ахпа Аллагьза эмир гузва жегьеннемдиз. Кьвед лагьайди лугьузва, ша лугьузва лугьузва, мал-девлет авай касуниз. Ва Аллагьза суал гузва инсандиз: вуна вуч амал гьа авуна лугьузва за ваз ганвай мал-девлетдиз? А инсанди жаваб гузва: я Рабби, лугьузва, за лугьузва гьабурал куьмекарна, за лугьузва гьа вуна ганвай мал-девлетдик мукьва-кьилийрин, абур санал лугьузва. Мукьва-кьилийрихъ галаз хъсан алакъаяр, хъсан хатурар хвена лугьузва, гьа гьабуруз лугьузва садакьаяр гана лугьузва. Аллагьза лугьузва хьи, вуна тапарарзава ва малаикрани тестикьарзава, гьа инсандизни жегьеннемдиз эмир гузва. Ва пуд лагьай ша лугьузвайди инсандиз, им Аллагьзан рекье кьенвай шагьиддиз. Ва Аллагьза чизазва, вун чун патал женг чӀугуна ва чун патал вун кьена. И инсанди жаваб гузва: я Рабби, лугьузва, Зун лугьузва ви рекье лугьузва жигьадзава, дават хъвана, дуьз рекьел кьадал. Аллагьди лугьузва хьи, вуна тапарарзава, ваз кӀанзавайди лугьузва, лугьун лугьузва, фуландан, фуландан хва ихьтин къуватлуз я, ихьтин храбруз я, ва гьабур лугьун авун лугьузва, ва эмир гузва гьадазни жегьеннемдиз. Ахпа лугьузва хьи, Абу Гьурайрати, أولئك ثلاثة أول خلق الله تعالى تسعر النار يوم القيامة. Гьи пуд кас лугьузва, сифте лугьузва, сифте Аллагьди гьисаб-суал тухузва, ва лугьузва, гьи пуд категория инсанар лугьузва, сифте жегьеннемдиз ийизва. Гьуьрметлубур, суал гузва са инсанза. Захъ лугьузва, садакьа ийизвай чӀавуз чӀуру фикирар атиз лугьузва. Вирида жезваз я, яни показуха жез лугьузва, за гьа чӀавуз вуч авун хъсан я. Садакьа тахгун хъсан я, тӀа талгьат ниятар чӀур жезва, ниятар контролировать жезвач, или садакьа гун хъсан я? Жаваб гузва, а чӀавуз гун хъсан я лугьузва садакьа, жезва адар ният къене авуна ва гал кӀвалахиз туба авун хъсан я. Гьадин, гьуьрметлубур, чна сарахъна пашман хьана кӀанзавай туш, жи рикӀ сарахъна хьана кӀанзавай туш, чна вичӀи ийизвай кӀвалахзакай. ВичӀи ийизвай кӀвалах, эгер чна ам Аллагь патал ийизватӀа, Аллагьди башламишна са кӀвалахза 10 саваб кхьизватӀа, дуьз 100 кьадар кхьизва, а чна пашман хьана кӀанзавай финал, эгер жи рикӀера чна маса шей аваз гьа ийизватӀа. Гьам самый чӀуру кӀвалах я, ва гьадакай Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم чаз баян ганва гьадисра, ва гьи алай девирза инсанар гьакӀ язни я. Инсанриз фена са кӀвалах гьа ийирна, са куьмек гьа ийирна, тӀалабирна, абур чизазва, ваз и фин кьадар куьмек гана, ваз а фин кьадар куьмек гана. Амма дуьз ихтилат туш, а уже гьакӀабурун кӀвалах, гьабур фин кьадар гана чирнаватӀа, я гьабур кьадар гузва, я 1000 манат пара гузва, тӀа талгьат уьлела, и талгьун патал, яни гьакӀад гана зи патав авай алверчиз са определённая сумма пул азав гухьанач, вирида лугьурвал има чӀуру инсан я, има кьимсиз я, ахьтин ниятар авай туш. Алай вуч хъсан я, гва за адак вучзавай чимид ганатӀа. За вуч михьи ниятдал Аллагь патал гуз жезватӀа, гьам гана, Аллагьди кьабулрай лагьана, гьам самый хъсан кӀвалах я. Къуй Аллагьди чаз ихлас гурай, къуй Аллагьди жи рикӀера авай чӀуру нахушвилер акъудрай. Гьуьрметлубур, гьамани вич вичелай акъуд жезвай туш, фикӀад шариатдихъ, исламдихъ, имандихъ вичин даяхар аватӀа, гьа рикӀерихъни чпин даяхар аваз я, гьамани Пайгъамбардилай صلى الله عليه وسلم къенин йикъаз атанваз я, ва Аллагьди лугьузва хьи, за лугьузва, дин лугьузва эхир къияматдиз дуьздаказ хуьз лугьузва. Дин къачунваз гафунихъ ислам, иман, ихсан. Ислам чаз чизва има вуч ятӀа, вад даяхзал къачунва, иман чаз чизва има ругуд даяхзал къачунва, ихсан чӀуьл къачунва. Ихсан къачунва хьи, чна ийизвай амалар, чна ийизвай ибадат Аллагьдиз гьа жуьре акун, как будто чаз Аллагь аквазвай хьтин. Гьакъикъатда и дуьньяза Аллагь садазни аквазвай туш, ну чна саракни рикӀел акъудна кӀанзавач, чун фин хьайитӀани, чун Аллагьдиз аквазваз. Жи рикӀихъ даже хиял атана, жи рикӀихъ са вичӀи гирин, амма ятӀани гьадакай Аллагьдиз хабар жезвай чӀал, чна рикӀел акъудна кӀанзавач, чун гьамиша Аллагьдиз аквазваз. Къуй Аллагьди чаз тавфикь гуй, нусрат гуй, диндиз авайвал тухуз.